أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, Ditra Contents. Naali samo bii sibitiluŋo somandaa la, on the 16 December 2023. Dia 16 de diciembre 2023. Wulita kayira, Ala maŋ tiɲaa na kayira la. N je kuwolu, moyi kuwolu, Alamaa Ala ye a bee ke kayira ti. Na bankoo, Alamaa Ala ye a faa kayira la, aniŋ banku toomaalu bee. Fitinoo be daa wo daa, Alamaa Ala ye a dimbaa dube, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Kuraanoo faŋo horomoo to, Laafi Masaloo horomoo to, Salaatul Faatiha horomoo to, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Na bankoo, Alamaa Ala ye a faa kayira la. Alamaa Ala ye n so ɲaatonka kendoolu la. Alamaa Ala ye n so ɲaatonka tilindiŋolu la. Alamaa Ala ye n so ɲaatonkoolu la, mennu be Ala ɲaasiraŋo soto la, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Kuraanoo horomoo to, Laafi Masaloo faŋo horomoo to, Salaatul Faatiha horomoo to, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Saasaatoolu, Alamaa Ala ye i so jaata kendeyaa la, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Misilime saabante fureelu, Alamaa Mansa Tallaa ye kafari niŋ neemoo ke, ka laajaŋ sooneyaa, ka n taalu niŋ i taalu jamfa ɲoo la, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Kuraanoo horomoo to, Laafi Masaloo horomoo to, Salaatul Faatiha horomoo to, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to, insha Allah, salli ala Muhammad. Baadiŋ Gambiyankoolu, naali saama, ali baadimma Bulli Siise le ka ali kontoŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, na Seeku Jawara la kumoolu le moyi. A be siiriŋ Amerika, a ko a ka faniyaalu le dadaa, a ka faniyaalu le fo. Puru ɲiŋ kamma ko, ka Gambiya diŋolu hakkiloo suuɲaa, walla ka CRR diŋolu hakkiloo suuɲaa ko ate be siiriŋ Amerika. Ate niŋ compagnie le be kacaa kaŋ, mennu be naa solar fabricate la Gambia, ka a bondi Gambia, ka a samba bantala bankoolu kaŋ. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Wo landi nankaali Gambia. Nte maŋ a loŋ, nte maŋ a loŋ. Hadamadiŋo doolu be Gambia, wolu ye faniyaa fo jiki tiitaraŋo le ti baŋ, walla ye faniyaa fo ke ŋaaɲaaraŋo le ti? N ko, Gambia mansakundaa, biriŋ Yaya Jammeh time fo bii, Salabata meŋ be siiriŋ a la mansakundaa, wolu maŋ feeroo soto noo, i be compagnie naati la Gambia, meŋ be fenkoo faŋo, babara fabrika faŋo londi noo la ntelu yaa. Mennu be kari babaroo fabricate noo la ntelu yaa, puru ye a bondi jee, ye a samba bankoo ye bantala, wolu maŋ wo ke noo, surtout maa solar. Seeku Jawara ye wo barakoo niŋ a feeroo niŋ a neŋo bondi miŋ to, a ye a hakkiloo soto miŋ to, a ye a capacity bondi miŋ to, a ye a titleoo soto miŋ to, niŋ a maŋ ke faniyaa fo niŋ naafikiyaa ti. Seeku Jawara a ye wo bondi miŋ to, wolu ye a kenseŋ. Seeku Jawara be wolu la. Niŋ Seeku Jawara ko ate be lopitaanoo, ate niŋ compagnie le be kacaa kaŋ, mennu be lopitaanoo naati la Gambia. Faniyaa koolaa, a maŋ tara feŋ fo kaŋ. Wuliyaa koolaa, a maŋ tara feŋ fo kaŋ. Bari meŋ mu jaakaloo ti, Seeku Jawara te Gambiyankoolu feeyaa kaŋ de. Anduŋ Seeku Jawara maŋ tara jutu kaŋ Gambiyankoolu la. Meŋ faŋo faŋo mu problemoo ti, CRR-nkoolu le faŋolu be jutu kaŋ i faŋ na. Surtout maa mennu ye karteo fayi Seeku Jawara, i ko i lafita i kiŋ ɲaato kiyaamaanoo. CRR-nkoolu le faŋolu be tuluŋ kaŋ i faŋ na, itelu le be jutu kaŋ i faŋ na. Kosi ŋa a loŋ ko ɲiŋ mansakundaa, niŋ i naata tooɲaa la siloo la, ɲiŋ i buka tooɲaa je, i buka tooɲaa faasaa. Seeku Jawara ye a kaŋo bo miŋ to, ka tara siiriŋ Amerika fo kari saba. Kari saba fanaŋ tammi a kana a fo kotenke tukuŋ, a be kari kiliŋ ne laa la, kari saboo ka a ke kari naani. Hani bii wo palaasoo be wo Seeku Jawara bulu. Ɲiŋ mansakundaa ye a loŋ i niŋ Ala teema. Niŋ itelu ko i ka tooɲaa le faasaa, Seeku Jawara, wo ɲanta te jee, meŋ ŋa wo dii Seeku Jawara la. I be siiriŋ a ti, i maŋ soŋ na feŋ fo la. Bari i lafita opposition partiyoolu bee le kumandi la. N ko, niŋ a tara ko luwaa le be n na bankoo kaŋ, ali finti Seeku Jawara, ali ye a samba kiitii buŋo ɲaatiliŋo la, ali ye luwaa kotaa a kamma. Luwaa ye meŋ fo, wo ye taama Seeku Jawara kaŋ, because ɲiŋ mansakundaa, niŋ i ye a je Seeku Jawara be ɲiŋ ke kaŋ, a be semberiŋ mansakundaa le, i maŋ naafiki, i maŋ naafiki maŋ moyi. A ko ɲiŋ kumoo meŋ be fo kaŋ teŋ, oppositionolu le be ɲiŋ fo kaŋ. N ko, niŋ oppositionolu ye a fo, fo oppositionolu maŋ ke banku diŋo ti? Fo oppositionolu maŋ right soto baŋ? Niŋ kuu be ke kaŋ meŋ maŋ ke siloo ti, i ye finti i ye a fo? A ye itolu ko le niŋ moolu mu oppositionolu ti, hani niŋ kuu meŋ be keriŋ a maŋ ke sila ti, i maŋ ɲaŋ na ka a fo. Ali ye ɲiŋ mansakundaa, niŋ ɲiŋ mansakundaa support la, ali la naafikiyaa, ali ye a je le. Kuu wo kuu niŋ a keta, hani niŋ siloo maŋ taa, niŋ oppositionolu fintita niŋ i ye a fo, i ko oppositionolu le be a fo kaŋ. Anduŋ oppositionolu ka diyaamu kuu wo kuu la, wo ye ɲiŋ bankoo feeboo le, a ye ɲiŋ bankoo nafaa le. Meŋ be ɲiŋ bankoo tiɲaa la, a be a murundi kaŋ kooma. Oppositionolu ka diyaamu wo le la. N ko, Yankuba Dabo meŋ be siiriŋ Brikama Area Council, a be wuraŋ na, a faŋo be taa dookuwo la. A be wuraŋ na, a faŋo be dookuwo ke la. A niŋ a la moolu be dookuwo la, i bee be sawaririŋ, i ɲaa be i la dookuwo kaŋ. Bii karoo tili 16, mansakundaa ko itelu ye wolu la accountoo freeze le. Because of wolu maŋ ɲaŋ na kodoo soto la, because i ka Yankuba Dabo le kele. Wo si ke noo tooɲaa ti? Seku Jawara be siiriŋ America. Kari wo kari niŋ wo, Seku Jawara be daameŋ to bii, a la kari faajoo, i ye a dundi a la accountoo to le, i ye a la kodoo sotondi le. Je, ɲiŋ doo be a la dookuwo la, a niŋ a la moolu, i ye ɲiŋ la accountoo freeze, i maŋ balafaa soto, ɲiŋ mu dimbaayaa tiolu le ti, ɲiŋ i la dimbaayaalu le mu, i maŋ feŋ ke, i maŋ kuu ke. Because of ite ko moo fula, ite lafita wolu le ye tara continuer wo dookuu dulaa, wolu maŋ soŋ wo la, wo le ye a tinna ite ye wolu la accountoo bee muta i ye i freeze. Atelu ko tooɲaa le ɲiŋ bankoo kaŋ. Gorgui Mboob, luŋo meŋ na a faata, a suutoo, niŋ i ko i ye Ba niŋ Salabata landi la buŋ kiliŋ, fo fanoo ye ke. A si a fo i ye a te ke noo la. Wallahi. Niŋ a tara nuŋ i maŋ a la baadee ke noo, a be baluwo kono. Hani bii niŋ i ko i be a dundi la State House, i si a fo a ye hani. Ali a samba State House, a te ke noo la jaŋ. Haa. Ali a samba State House, a te ke noo la jaŋ. Haa. Ali a jiibee, moo meŋ ye a loŋ ko i niŋ a ka boyi le, i niŋ a ka wuli. A be kuwolu ke la i ye mennu be i seewoo la, mennu be i kontaanee la. Bari niŋ a maariwo faata, dulaa le be looriŋ i ye, especially itelu ɲanta tara la daameŋ. Hani moolu kono i buka tara jee. Moolu be sabatiriŋ daameŋ faŋo i buka tara jee, i buka lafi i ye tara jee. Niŋ i ye hani, i be a loŋ na meŋ na ko tooɲaa tooɲaa ntolu hadamadiŋolu, niŋ moo faata doroŋ ŋa a fisiriwalleyaa le. Haa. Hani a ka dundi buŋo meŋ kono, i be a dundi la jee, moolu be finti la i be daa soroŋ na a ma jee. Saa kiliŋ ne be tara la jee de. Pet. Haa, a kiliŋ doroŋ ne be tara wo dulaa. Hani a la koridaa kono i ka a fintindi le i ye a samba wo dulaa. Woto hadamadiŋ wo hadamadiŋ ɲanta i hakkiloo le tu la. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ ɲanta a loŋ na ko ɲiŋ semboo meŋ be n na, luŋ be sii la ɲiŋ be kana la le. Fo i be a taa la i bulu le baŋ i ye i bondi jee, fo i be faa la le baŋ i ye i bondi jee, anduŋ saayiŋ niŋ i faata bituŋ, i ye meŋ baara jee bituŋ, wo le be konti bo la de. Moo la jayiri maŋ wono, moo la tookuyaari maŋ wono, i ye kuu kende wo kuu kende ke. Hani moolu le ka i kajafi, wo maŋ a tinna wo kuu kendoo Ala ye wo tuutuu. Bari i ye kuu jawoo meŋ fanaŋ ke jee, hani moolu le ka tiiɲaa i la kuma kendoo fo la, i la kuma kendoo fo la, malaayikoolu ye meŋ safee i la kuu jawoo to, wo taata le fo a pareeta. Haa. Woto janniŋ moo mondiŋ be faa la, wo le ye a tinna i ko, niŋ i be baluwo kono, tuuboo juloo wo nene buka kuntu. Anduŋ i ye a ke moolu mennu la, niŋ i be baluuriŋ, ka i hakke daani, wo fanaŋ i ye yamfa i ye, wo ɲanta ka ke. Bari ite be saabisoo kono. Wo le ye a tinna m be doo le kumandi kaŋ, m maŋ a loŋ fo Maane le mu baŋ, Maane. Ite meŋ be kittaa kittaa kaŋ, i ko semboo le be i la, kaŋo le be i la. I sabari de. I sabari de. Haa, i sabari. I sabari, i hakkiloo tambindi i ɲaato. I sabari. I be ɲiŋ makaamoo meŋ to, doolu le foloota jee janniŋ ite ye naa. I le. I be ɲiŋ palaasoo meŋ to, doolu le foloota jee janniŋ ite ye naa. Anduŋ palaasoo ɲiŋ te kumfaa la ite la. Palaasoo ɲiŋ te kumfaa la ite la de. I be bo la jee le, doolu le be naa, wo fanaŋ be bo la jee, doolu le be naa, wo fanaŋ be bo la jee, doolu le be naa. Haa. Ite be taa le labaŋ fo moo te kari too faŋo fo la wo palaasoo la faŋo la kuwo to fereŋ. A be a tara palaasoo ɲiŋ be taama kaŋ, moolu le be jee. Haa. So woto ŋa a jiki ko, biriŋ Gambia la independence ye a fantaa, Ablaye Sanyang, Gambia la IGP foloo, bii ite ka wo too moyi le? Bii i buka a too moyi. A keta jumaa le ti? Nte meŋ maŋ be a fo kaŋ, nte maŋ a too faŋo loŋ. Gambia la IGP foloo, foloo, foloo. Nte maŋ a too loŋ. Haa. So wo to, Ablaye Sanyang, a loŋ ko i be palaasoo meŋ to a be baŋ na le. Luŋ be sii la itoo faŋo te kari fo la ɲiŋ IGP palaasoo to. N ko i sayita meŋ noo to bii, a felendi wo too buka fo, Mamoud Jobe. Jumaa le ka a too fo? Moo te jee meŋ ka a too fo. Hani a ye dookuwo ke meŋ ye, a tirikitara ka kata meŋ ye, a ye a la ɲiŋ bankurawo noo bee ke. Ali ye a moyi a nene doo taa ko Mamoud Jobe, m be a la dimbaalu kontoŋ na, m be duwaa la i ye. A te jee. Baayi peresidaŋo meŋ ye a loŋ ko a ko, wo maŋ a ɲaa loo ate la palaasoo kaŋ. Wo maŋ a ɲaa loo, wo maŋ a fo a be ate siŋo sabaa la. Bii ali ka baayi peresidaŋo ɲiŋ too moyi a la. Ali taa moyi la a la. Ali taa moyi la a la. Haa, ali taa moyi la a la. So, Gambia, duniyaa be teŋ ne. Niŋ i ye kuu kendendiŋ meŋ ke waatoo meŋ na, waati niŋo kono, tili dantandiŋ doroŋ i la saŋo suunoo a banta. A keta ɲaa wo ɲaa UDP nkoolu, hani bii, wolu ka lammaroo ɲolu la kumoo fo le, Nogoy Njaay ɲolu ka a fo le waati niŋ waati. Bari ate ka a la mitinoolu ke le fo a ye a baŋ, i taa moyi la a ye wolu toolu fo. Wo to ali ɲanta a loŋ na ɲiŋ te fisiriwale caakaane ti de. Ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu. Haa. Bayiri a ko, biriŋ a la IGP banta, a ye suunoo meŋ laa a kaŋ, a semboo warata. Bari a ye ɲiŋ raawonoo bee ke, ali ka a too moyi a la. Ali taa too moyi la a la. Because a ye a ke pooti meewoo le ti. Biriŋ a ye a suusuu fo a banta fereŋ, a ye a fayi. Haa. So ɲiŋ ne be keeriŋ. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Haa. So, ali abaraka baake, ŋa ali kontoŋ. Ali toolaa niŋ ali kontoŋolu, m be daŋ na jaŋ fo waati doo. Inshallah, ali baadiŋ Bulli Siise le ka ali kontoŋ. Assalamu alaikum. Ali kana ɲoo la ɲoo feŋo domo ɲoo bulu baataroo kaŋ. Ŋa a miira Alkuraanoo le ka wo fo. So, muŋ ne mu daliiloo ti, muŋ ne mu problemoo ti ntolu la bankoo kaŋ? A be ke noo la ɲaadii? Superintendent Council ye wo bee karaŋ, i ye a bee loŋ. Bari keeɲaa biti, i ye i dee. I ka feŋ ɲiiɲandi mansakundaa ɲaa koto, because itelu ka feŋ ne soto. Ɲiŋ duniyaa feŋo daa be tu la jaŋ ne, jaŋ. Wallahi billahi, i ye a soto sila wo silandiŋ na. I ye a soto i taroo le la baŋ. A be i buloo kono, i be taa la i ye a tu jaŋ. I ye a soto haraamoo la siloo le la baŋ. I be taa la i ye a tu jaŋ. Moo le ye i soo a la baŋ, i ye a ke i taa le baŋ, i be taa la i ye a tu jaŋ. Duniyaa la ɲiŋ feŋo. Moo kiliŋ te jee meŋ nene niŋ a la naafuloo ka taa alikiyaama. Anduŋ moo wo moo niŋ meŋ ka taa alikiyaama, wo le mu i ye kuu kendoo meŋ baara, walla i ye kuu jawoo meŋ baara. Haa, wo dammaa i niŋ wo le ka taa alikiyaama. Bari a maŋ tara jee kuwo meŋ ye a loŋ ko tooɲaa, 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 ite maŋ meŋ baara, i niŋ wo le ka taa alikiyaama, a te jee. No. So, niŋ meŋ ka sii, i be palaasi wo palaasi to, i ka sii, i ko m batu m be tilimbaliyaa la moolu le la. Hani n faata moolu be kariŋ na kuma kendoo le saata la. Alikiyaama luŋo wo le be nte nafaa la n na kaburoo kono, i ka i faŋ ne neenee. Palaasi tiwolu, biriŋ police, fo soojari kundaa, ali bee le mu tuu. Moo ka i faŋ neenee wo la, i kuu kenseŋo le be i buloo kono de. Wallahi, moo ka i faŋ neenee wo la, kuu kenseŋo le be i buloo kono. Haa. Wallahi, niŋ a tara duwaa dammaa le mu. Dennuŋ, Kureesi kaabiiloo moolu, jamaalu be jee i faata kaafiriyaa kono. Kiilaa la duwaa, a ɲanta duwaa ke la i ye ne nuŋ, a la duwaa ye i nafaa. Haa. Muŋ ne ye a tinna i ko niŋ kiilaa duwaata i ye sallallahu alaihi wasallam, junuboo meŋ i ye a ke kooma nuŋ, aniŋ i be naa meŋ baara la, Ala ka a bee le kafari. Muŋ ne ye a tinna? So, wo to duŋ, ŋa a miira wo to hani kaafiroolu mennu ye a loŋ ko a la baadiŋolu le mu, a ɲanta duwaa la i ye nuŋ diina, i kunnoo ye diyaa. Bari moo ka sii, ntelu la ɲiŋ bii Gambia bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko doolu be jee wolu ka misilimeyaa fo i neŋolu la, i buka a baara. Haa. A be ke noo la ɲaadii? Ka faniyaa sika ka a laa moo kaŋ, ko kaari le ye moo faa, kaari le ye ɲiŋ ke, because of muŋ ne mu, ite be doo le maabo kaŋ, i be wo le back kaŋ, i be wo le faasaa kaŋ, ka faniyaa laa moo kaŋ. Nte de, nte Bulli Siise, nte. Wallahi billahi, Ala kana a kuu laɲini n bulu. A palaasi maŋ jari n ɲaa la, a too maŋ jari n ɲaa la, Aduniyaa feŋ maŋ jari n ɲaa la, wallahi billahi. Nte, Busayrimatul Gaddaamu ɲolu be meŋ na Gambiya bii, nte Bulli Siise, wallahi billahi, hani n ka taa loo ɲiniŋ ŋa a waafi, ŋa wo le kanu dii na wolu be baluu kaŋ meŋ na. Ala kana n baluu a kaŋ. Ala kana n dundi a kuu to, sako n lasiloo, sako n koomoo. Ala kana moo dundi a to. Kaatu joŋo, i si diyaamu ko doroŋ ite mu joŋo le ti. Haa, possible a si ke noo. Ala si niŋ i jarabi noo, a ye moo bondi i to meŋ si a ke walla i faŋo si taa a ke siniŋ. Bari Alamaa Ala ye n tanka a ma. Kiilaa niŋ Ala saayiboolu horomoo to. N ko, bii, mennu ye a loŋ ko i faata, mennu ye kuu jawoolu baara, ka moolu yankankata, ka moolu la naafuloolu taa. Bii, a ye muŋ ne nafaa i ye? A ye muŋ ne nafaa i ye? Hani feŋ, i ye a bee tu jaŋ ne i taata. I ye a bee tu jaŋ ne i taata. So, mennu fanaŋ ŋa kuu kendoo baara, i silata wandi naafuloolu la, i silata wandi hakkoo la, i silata wandi taroo la, i le. Wolu fanaŋ taata le. Bari a keta ɲaa wo ɲaa, i ye a bee tu jaŋ ne i taata. Wallahi. Because niŋ i taata a jiibee, niŋ a tara ko a danta hadamadiŋo la kendeyaa dammaa le la, aniŋ ka moolu la hakkoo, ka a buuɲaa, ka a horoma. M maŋ a miira daafeŋ be soto la meŋ ŋa Rasuulu sii, sallallahu alaihi wasallam. A ti jee. Bari a le, wolu faŋolu bee jamfata le. Na bii, hani na Gambiya, moo kendoo doolu tarta jee, bii i le, Oustaz Umar Bun Jaŋ ɲolu, Hatab Bojaŋ ɲolu, i le, i le, i niŋ i la wo kendeyaa bee, i niŋ i la wo katakuwo bee, i le, i taata le. So, bii niŋ meŋ ka a jiki ko ite be palaasoo le to, kaŋo le be nte la, woto m be a ke la le meŋ diyaata n ye, i ka i faŋ ne neenee de. Wallahi billahi, i ka i faŋ ne neenee. A ke meŋ diyaata i ye, bari i niŋ a be beŋ na le, i be a je la i ɲaa la le. Wallahi. A ke meŋ diyaata i ye, bari i fanaŋ be a je la i ɲaa la. Nkolu be sii la. Hani meŋ na kuwo ka a tinna i ka a ke a ye. Hani a ye a tara ko ate be baluwo le kono, ite le te baluwo kono. Hani i ko a ye bii niŋ a be i laa la bunkilaa, a si a fo i ye hani. Wallahi billahi. I ye a faamu le. Bii ɲiŋ ne be keeriŋ ntolu la bankoo kaŋ. A te possible noo la. Banku te yiriwaa noo la teŋ. Banku te taa noo ɲaato teŋ. Banku wo bankundiŋ. I ye a loŋ m meeta a fo la ali ye. N ko, ntolu la ɲiŋ mansakundaa, niŋ i ye je a fo la kuu wo kuu la, luwaa le ɲanta taama la jaŋ, luwaa le ɲanta taama la jaŋ, wo ye a ɲaatiliŋ oppositionolu le la. Bari kuu wo kundiŋ niŋ a tara ko moo meŋ ka mansakundaa le support, moo meŋ ka diyaamu mansakundaa la kuwo le la, niŋ a ye a kuŋo tiliŋ mansakundaa la moo la support la, wo buka diyaamu. N ko, janniŋ Busayrimatul Gaddaam, janniŋ ate be diyaamu la ko, moolu le ka a fo ko, Gorgi Mbuubu ye meŋ laa moolu kaŋ, a ye moolu la naafuloolu mennu tiɲaa moolu bulu. A ko moolu ka diyaamu wolu le la, janniŋ ate be diyaamu la wo la. Meŋ be laariŋ Brikama Area Council kaŋ, dookuwo te ke ka a ɲaama, because of mansakundaa le ye i la accounto freeze. Muŋ na moo fula la kuwo kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu be i la niidiyaa le taamandi kaŋ wo to, jamaa bee feŋo be tuluŋ kaŋ wolu la. Ali nene ye a moyi a diyaamuta a la. Because of muŋ ne mu, a ka mansakundaa meŋ support, kuwo ɲiŋ, wolu le be a kuwo kooma, wo le ye a tinna a maŋ lafi a ye kumoo ɲiŋ fo. Anduŋ, bii, West Coast Region, Brikama Area Council, niŋ i ye naafuloo soto, i ye dookuwo ke noo bankoo kaŋ meŋ ɲanta ka ke. Ŋa a miira, hani Yankuba Daabo bota jee, wo dookuwo be tara jee le. Fo be bo la jee le. Fo Yankuba Daabo be ɲiŋ dulaa meŋ dookuu kaŋ pour musoolu si bii fiiroo ke jee. Hani Yankuba Daabo bota Kiyaamaaniyaa la, a taata sii Angleterre, fo a niŋ wo dulaa ka taa le? A niŋ wo buka taa, wo ka tu jee le. Anduŋ moolu be tara jee be i munafaŋ na jee le. So duniyaa kuu wo kundi i ka ɲiŋ ne miira jee. Bari ali nene te a moyi la i la, i diyaamuta ko mansakundaa be ɲiŋ meŋ ke kaŋ teŋ, a maŋ ɲaŋ na ka ke. Anduŋ moolu mennu be Brikama Area Council dookuwo la, dimbaayaa tii wolu le mu. Responsibility le be i buloo kono. Biriŋ counciloolu baŋ, i ye moolu mennu nominate baŋ, fo moo koteŋ niŋ moo koteŋ, Wolu bee be baluu kaŋ wo dookuu dulaalu la. Saayiŋ niŋ i siita wolu la wo baluwo kaŋ, i ko wolu la karifaajoo i te a soto la. Muŋ tuma le mansakundaa la accounto, mansakundaa faŋo ye a faŋo la accountolu freeze, walla bundaalu mennu be mansakundaa koto, i ko m be i la accountolu freeze la because i ye tiɲaaroolu le ke jee. Woto m be i punish la le foloo. Ali nene ye a moyi? Ali te a moyi la. Niŋ wo nte, mansakundaa ɲanta accounto miŋ foloo freeze la, wo le mu tourism minister la accounto ti. I ɲanta wo le foloo foloo freeze la janniŋ i be kuu wo kundiŋ ke la. Because suuɲaaroo niŋ naafikiyaa niŋ tappaleyaa miŋ be wo dulaa to, a danna tambita le. Haa. Bari meŋ ŋa nte jaakali, Supreme Islam Council, ɲiŋ kuwo bee be keriŋ, ɲiŋ janka kuwolu bee be keriŋ, i te moo kiliŋ moyi la a loota a la mimbaroo to, a ye kawandoo ke kutuboo la ko, m be yaamaaroo ke kaŋ ɲiŋ ne la, Ala ye ɲiŋ ne fo, Kiilaa ye ɲiŋ ne fo ko, ali ɲori jamaa bee feŋo la, ali kana moolu mantoora. I te i moyi la i ye a kawandi. A ka nte kabakoyaa le de. Fo Kiilaa ye Supreme Islam Council kii ntelu kaŋ ɲiŋ ne la baŋ? Ali taa, niŋ ali taata ali la moolu, hani i be duŋ kaŋ jihadoo kono, mansakundaa be i la naafuloo tiɲaa la, ali i tu jee. Anduŋ Alkuraanoo le ko, ali kana ɲoo la feŋo domo ɲoo bulu baataroo kaŋ. Ŋa a miira Alkuraanoo le ye wo fo, a seneyaata. A ko ali kana ɲoo la feŋo domo. So, therefore bii, ɲiŋ bankuŋ kaŋ, niŋ i taata a jiibee, suŋolu, wolu maŋ tana soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Meŋ ka loo ka jamaa bee faŋo tiɲaa ka a kasaara, wo maŋ tana soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Haa. Naafikoolu, wolu maŋ tana soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Wuloolu, wolu maŋ kasi soto ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Bari bii, niŋ i tilinta le wo bankoo kaŋ, i maŋ lafi jamaa feŋo la, i ka ite le ke kelelaa ti. Niŋ i ka loo le ka tooɲaa fo meŋ be jamaa nafaa la, i ka ite le ke kunuŋo ti. I ka ite le ke banku tiɲaalaa ti. Haa. Wallahi billahi. Niŋ i maŋ lafi suuɲaaroo la, i ka ite le ke moo jawoo ti. Ɲiŋ ne be n na bankoo kaŋ. Atolu ko misilime banku jumaa le be jee meŋ ka taama teŋ? Misilime daajikoo jumaa le be teŋ? Bari Supreme Islam Council, i tuloo be ɲiŋ bee la, i ɲaa be feeteeriŋ a la, bari i te diyaamu la a la. A ye nte jaakali le de. Haa. A ye nte jaakali le. Itelu ka Kiilaa ɲimmaa meŋ fo ko, Kiilaa ko ŋa n na ɲaatonkoolu nooma. Nte maŋ a loŋ itelu be Kiilaa jumaa le ma de. Haa. Bari nte maŋ laa a la. Rasuulu sallallahu alaihi wasallam, meŋ bota Kureesi kaabiiloo to Makka, a taata sii Madiina. No, nte maŋ a miira i ka tara wo ma. Because a ye n jaakali le. Bii ntolu la Gambiya misilimoolu mennu be mansakundaa palaasoolu to, daajikoo tiɲaa meŋ be wolu la, daajikoo jawuyaa meŋ be wolu la, kuruyaa meŋ be wolu la, jawuyaa meŋ be wolu la, moolu maafaŋ na, moolu la naafuloo maafaŋo la. No, nte maŋ a miira wolu si a fo ko, moo ɲanta loo la i ye a fo ko Kiilaa ko le ŋa n na ɲaatonkoolu nooma. No. Because Kiilaa maŋ wo ɲaatonka siifaalu fo sallallahu alaihi wasallam. No. Ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko ite suŋolu le la kuwo ka diyaa i ye, meŋ be tuluŋ, meŋ be haraamoo domo la. Faniyaa foolaalu le la kuwo ka diyaa i ye, mennu ye a loŋ ko wolu be a fo la i ye ne ko i be ɲiŋ ne ke la puru fo i si mee jaŋ i kana bo jaŋ. Haa, wolu le la kuwo ka diyaa ite ye. Naafikoolu le la kuwo ka diyaa ite ye, mennu ye a loŋ ko i be kaŋ na ite ye, i ye a fo kaari maŋ lafi i la. Anduŋ a la lafiibaliyaa i la, wo si ɲiŋ mansayaa tiɲaa noo i bulu. Ite ka wolu le kanu. Noonte Busaylimatul Kaddaab, Birikaamankoo ɲiŋ, moo ɲanta kari i lamoyi la wo la bii? Moo ɲanta loo la i ko i mu misilime kendoo le ti, i ye Ala ɲaasilaŋo soto. Ite ka wo kooli ka a fo a ye ko i be dookuwo kendoo meŋ na ŋa a kalamuta le. Ka moolu kajafi, ka faniyaa laa moolu la, ka moo faa laa moolu kaŋ. Wo la nte naŋ ko m maŋ a loŋ, fo a niŋ mennu ka a ɲanta miiroo la, wolu le ka a kooli baŋ i ye a fo a ye ko i be dookuu kendoolu. Nte Bulli Siise de, nte la diyaamoo niŋ a tara ko m be jiki la ɲiŋ ne la ko moo le be kariŋ koolu la palaasi ti, wo meŋ be kari a fo la n ye ko, haa, kaari ye i la dookuwo kalamuta le, woto m be n foɲo la diyaamoo la. Wallahi. Because nte buka diyaamu ɲiŋ kaŋ ko, Gambiya bankoo ɲiŋ be feŋ ne soto kaŋ jee. N ka diyaamu ɲiŋ ne kaŋ ko Gambiya bankoo ɲiŋ, meŋ be jee wo ye faliŋ baŋ, ŋa ɲaato soto ŋa bo kooma. Haa, ŋa ɲaato soto ŋa bo kooma, nte ka diyaamu wo le kaŋ. Haa, daaji koo siifaa meŋ be moolu la, a ye bo n na bankoo kaŋ baŋ, n faŋ si taa noo ɲaato. Haa, manto wo manto niŋ i ye Ala ɲaasilaŋo soto, i borita hadamadiŋolu hakkoo ma, manto wo manto wolu ka ɲaato soto ne. Bari manto wo manto ko ɲoo tooɲaŋo niŋ sembe waafoo, wo le be tara la atelu kono, aniŋ naafikiyaa faasaa niŋ tooɲaa foobaliyaa, ali te ɲaato soto noo. Anduŋ wo le be ntolu la bankoo kaŋ. Feere le te jee bii, ɲiŋ daajikoolu mennu be ntolu la mansakundaa noolu le maŋ bo. Feere te jee meŋ be ɲiŋ bankoo samba noo la ɲaato. Moo dantaŋ ka sii jamaa feŋo ka a ke i taa ti. Mansakundaa ka sii ka wo maarii faasaa. Parce que area council fo i maŋ i la CEO bayi. I maŋ i la finance director bayi. Muŋ ne ye a tinna Basse Area Council la account o maŋ freeze, mansakundaa maŋ a freeze? Because of muŋ ne mu, moo le be jee meŋ be Basse Area Council, a ka mansakundaa support. Sirifo Sonko ye daaji kontaŋ yaa meŋ bee ke Brikama Area Council. Hani waatoo kiliŋ nene a maŋ i la account o freeze le. Sirifo Sonko, hani waatoo kiliŋ nene a maŋ, a nene maŋ ke. Because of muŋ ne mu, Sirifo Sonko niŋ a la wo daaji kontaŋ yaa bee, a niŋ a la wo kutunkaŋ na yaa bee, a niŋ a la wo faasikiyaa bee, a niŋ a la wo naafikiyaa bee, a niŋ a la wo jeene bambaloo bee, wo le be diyaariŋ ɲiŋ mansakundaa ye. Bayiri daajikoo, mansakundaa le be siiriŋ daajikoo te mennu la. Haa, daajikoo te mennu la, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Haa, niŋ daajikoo be i la nuŋ i be meŋ na, wo te ke la. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Niŋ moo wo moo liŋ ka i faŋ jikindi ko, moolu la kuma ɲiŋ maŋ a fo ite ma duniyaa jaŋ, wo le be a tinna Ala ye kayiroo ke ite le, a ye kiilaa ma, i ka i faŋ ne neenee. N ko, kiilaa ɲiŋ ma, sallallahu alaihi wasallam, a fandiŋ ne mu Abu Jahal ti. Abu Talib, a fandiŋ ne mu. Haa. Bari muŋ ne ye a tinna kiilaa la duwaalu ka jaabi le? Kiilaa nene buka duwaa ke meŋ buka jaabi, sallallahu alaihi wasallam. Bari muŋ ne ye a tinna biriŋ Abu Talib faata, kiilaa la duwaa maŋ Abu Talib nafaa? Anduŋ Abu Talib ye bataa jamaa le taa kiilaa la kuwo to. Abu Talib ye kata jamaa le ke kiilaa la kuwo to, kaafiroolu la maafaŋo la. Bari wo bee ɲaa wo ɲaŋ, a maŋ duŋ misilimeyaa meŋ kono, kiilaa niŋ a la darajoo bee Ala maafaŋo la, a maŋ Mansa Tallaa daani noo pour Abu Talib, a maŋ duwaa ke noo Abu Talib. Niŋ a miira ko siiɲaa fula baŋ fo saba, a lafita sali la Abu Talib ma le. Anduŋ niŋ a salita Abu Talib ma, Abu Talib kunnoo be diyaa la. Seydina Umar ka a bondi a kono. So niŋ meŋ ka tara siiriŋ ntolu la Gambiya, i ko moo be saabiisoo le kono. A ye moolu le tajiranteeyaa. A ye moo kuu jawoo ke moolu le la, a ye moolu la naafuloolu le tiɲaa. Ali ko a faata le. Woto moolu ɲanta a fo la le, wo ye kuu kendoo doroŋ ne baara. Ali ko haa, wo be meŋ fo kaŋ. I ye a loŋ Busayrimatul Gaddaam, Ala la jawoo ɲiŋ meŋ be Birikama. Ate, ŋa a miira, ate la naafikiyaa niŋ a la faniyaa fo, saayiŋ a hakkiloo le faŋo suki. Wallahi billahi. Because of moolu ka meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko moo wo moo i be palaasi wo palaasi to, i si i hakkiloo tu. I ye a loŋ ko luŋ be sii la ɲiŋ palaasoo a be baŋ na le. I be retire la le i ye bo jee, walla i be i bayi la le i ye bo jee, walla i be taa alikiyaama la i ye palaasoo ɲiŋ tu jee. Bari niŋ a tara ko ite la kuu jawoo le siyaata palaasoo ɲiŋ to, i la kuu kendoo ti, wo kuu jawoo meŋ i ye a baara, i be wo tara la i ɲaato le alikiyaama. I ye kuu kendoo meŋ baara, moo fanaŋ na foori maŋ wo tiɲaa noo Ala maafaŋo la. Anduŋ i ye kuu kendoo meŋ ke moolu ye, moo la foori maŋ wo tiɲaa noo Ala maafaŋo la. Bari i ye kuu jawoolu mennu fanaŋ baara, moo la kuu ma ɲiŋ maafoo maŋ a tinna i la wo kuu jawoolu ye tuutuu noo Ala maafaŋ de. Wolu mu kuwolu le ti mennu be sabatiriŋ. So niŋ moolu be yaamaroo la ko moo wo moo faa be baluwo kono, wo waatoo le mu i hakkili tu waatoo to, i be palaasi wo palaasi to. Moolu be wo fo kaŋ, ŋa a miira hani furewo la kuma kendoolu fo, pour saŋa dulaa to. A mu ɲiŋ ne ti ko baluulaalu mennu be jee, wolu si i munafaŋ kumakaŋo ɲiŋ. Fo i ka a fo le furewo ɲiŋ ne be tara la i munafaŋ na kumakaŋo ɲiŋ. Baluulaalu mennu be jee, puru wolu fanaŋ si yaakaa noo wo furewo la wo daaji kuwo ɲiŋ maa la. A ye wo tayituloo soto ɲaadii? N ŋa a miira kawandoo ɲiŋ nafaa bee ka ke wo le ti. Fo moolu ka taa siisaŋ kenoo to, ka moo la kuma kendoolu saata ɲiŋ ne kamma ko, furewo ɲiŋ ne be munafaŋo soto kaŋ a la. Niŋ meŋ ŋa wo le jiki. Bari i ye a loŋ nte a buka n tereŋ. Ɲiŋ moolu mennu be ɲiŋ partiwo to, i ka diyaamu ɲiŋ ne la, bari ministasoo doolu be jee, wolu maŋ i ke kuwo loŋ, i maŋ i la dookuwo loŋ. I ka i talifoni ne, i ye a fo i ye ko, ali be meŋ na ŋa a kalamuta le. Ali be looriŋ peresidaŋo ye, ali be a faasaa kaŋ ne, ŋa a kalamuta le. Peresidaŋo faŋo ye a kalamuta le. Anduŋ peresidaŋo ɲiŋ fanaŋ ka taa ke le. A ka moolu talifoni ne, ka a fo i ye ko, ali a fo kaari ye ŋa a la kumakaŋo moyi le. A ka moolu kii moolu kaŋ ne, ali a fo kaari ye ŋa a la kumakaŋo moyi le. M be a tentu la, m be a jayi le. So ɲiŋ ne ye a tinna i la moo doolu bi jee, wolu hani Ala ye meŋ fo, kiilaa ye meŋ fo, sallallahu alaihi wasallam, i buka i neŋo loo wo kaŋ. Itelu faŋ feŋ batu, m be kari kumoo le fo la meŋ be peresidaŋo kontaani la. Bari Ustaz Umar Bun Jenne ne ye a fo le de. A ko moolu la kontaanoo Ala ye kamfa, a ɲoŋ kuu fuuriŋo te keeriŋ. Haa, niŋ moo ka a jiki ko m be peresidaŋo le kontaanindi la puru Ala ye kamfa, ite maarii, ite be kuu fuuriŋ baa le to. Ite maarii, ite be kuu kuntaŋ baa le to. Ite maarii, ite be kuu halakiriŋ baa le to. Ite ka peresidaŋo le kontaanindi, duniyaa mara mansa, ka Ala kamfandi. Bayiri moo wo moo ye faniyaa dadaa ka a laa moolu kaŋ, ite ye Ala la jusuboo soto fo fawu. Haa. Bari atolu ye i bambaŋ de. Wallahi. Atolu ye i bambaŋ ali be meŋ na. Ala kana a tinna ali neŋo ye to, ali ɲaa ye tooɲaa je noo fo janniŋ ali be Ala la halakoo soto la, kiilaa horomoo to. Saaɲi atelu ba. Ali niŋ bee ɲoo, a muta ɲoo kamma ka ɲoo danka ŋa a jiibee. Haa. A be koyi la fer niŋ Ala sonta. Haa. N ko a be koyi la fer niŋ Ala sonta. Haa. Atelu, a maŋ beŋ. Maŋ ɲaŋ na ka a sutuyandi Ala la. Wallahi billahi. Hadamadiŋo meŋ ŋa loo, ite ko i ka moo faa sutuyandi moolu le la, mennu ye a loŋ ko a tara wolu maŋ sutiyaa wo la, i maŋ maa wo la, because of muŋ ne mu, i lafita mantooroo le ye laa wo moolu kaŋ. I lafita mantooroo le ye laa wo kafoolu kaŋ. Ite ka moo faa sutuyandi i la, ka a fo ko kaari ɲolu le ye ɲiŋ ke. Mennu faŋolu ye a joo ŋa a kalamuta le. Ite ko ite mu misilimoo le ti. Ite ko ite mu misilimoo le ti. Wallahi billahi. Hani jeenoo, moo maŋ ɲaŋ na ka a sutuyandi moo la, i maŋ daliili koyoo soto meŋ to, i maŋ dankeneyaa koyoo soto, surtout moo faa. I ka a sutuyandi hadamadiŋo la. N ko, niŋ National Buntuŋ Bandankoolu ko, moolu ka a fo le ko kaari ye ɲiŋ ne ke, kaari ye ɲiŋ ne ke. I maŋ ɲaŋ na ka wo fo. N ko fo Abu Jahal, a ye meŋ ke Makka. Ŋa a miira hani bii, moolu ka a saata le, moolu ka a fo kawandoo to. Abu Jahal ye meŋ ke, moolu ka a saata le hani bii, moolu ka a fo kawandoolu to. Anduŋ hani Ala ka yaamaaroo ke wo la le. Moo kana i faŋ sutu misaali Abu Jahal la daaji koo la. Ka i faŋ ke ko ite mu moo kendoo le ti, ite mu misilimoo le ti. A tara Abu Jahal be daaji koo wo daaji koo la, ite maarii ka wo le baara. Bari ŋa a miira bii wo le be ntelu yaa. Moolu ka i faŋ dendendi Alkuraanoo kooma. I ka i faŋ sutuyandi kiilaa ɲiŋ ma la. I ka i faŋ dendendi Mansa Tallaa kooma. A tara ko Abu Jahal buka haaɲi la misaali la kuwolu meŋ na, wo moolu ka wo daaji koolu le baara. Wo le be keeriŋ ntolu la Gambiya bankoo kaŋ. Abu Jahal buka a faŋ sutuyandi kuwo meŋ na, wo moolu ka wo daaji koolu le baara. Wo le be ntolu la Gambiya bankoo kaŋ. I ko misilimoo, niŋ a ye a tara ko wo Busayrimatul Gaddaam, meŋ be siiriŋ Birikaama. Busayrimatul Gaddaam. Haa, kiilaa la jawubaa. Busayrimatul Gaddaam, meŋ be siiriŋ Birikaama. Wo le ka a ɲaatiliŋ ko UDP-nkoolu le ka moolu la saayaa celebrate. UDP-nkoolu le ka buloo kosi moolu la saayaa la. N ko, bari ŋa a miira itelu ye Nogo Njaay la saayaa kankulaa le, wo tumoo Nogo Njaay be Turkey, Ala maŋ kafandiŋ neema ke la. I ye a la saayaa kankulaa le, fo Nogo faŋo fintita, a ye message-o fintindi, a ko a maŋ faa, a be baluuriŋ ne, feŋ maŋ ke a la. Moo meŋ maŋ faa, a be baluuriŋ, i ka a la saayaa kankulaa. Lawyer Ousainou Darboe la saayaa, ŋa a miira itelu ye wo kankulaa le, i ko a faata le. Siiɲaa joli le wo ka ke? Bari Busaymatul Gaddam, meŋ be siiriŋ Birikama, i ye a loŋ, nte ɲambuta a too faŋo la le. A na, fo m buka lafi ŋa a too faŋo sako m be a fenke la. A be siiriŋ Birikama le. Busaymatul Gaddam. Kiilaa la jawubaa, mansa tallaa jawo. Meŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ a ko le m be baluuriŋ duniyaa jaŋ ne, bari m be a je la le. M be ate fanaŋ je la jaŋ ne. Niŋ a miira ate, janniŋ a be faa la faŋo, moolu le be ɲambu la a la fo i ye i baa tu. Wallahi. A baluwo ɲaa meŋ be a la, daajikoo meŋ be a la. Ate be halaki la duniyaa jaŋ ne janniŋ a ye taa alikiyaama. Wallahi. Wallahi. Because hadamadiŋo, i ye feŋ kanu ɲaa wo ɲaa, i lafita baluu la ɲaa wo ɲaa, i maŋ ɲaŋ na kari faniyaa la a la moolu kaŋ meŋ te tooɲaa ti. Niŋ a miira wolu bee fota jaŋ ne. Jumaa le nene loota i ko Salabata faata le, ka a tara a be baluuriŋ, a maŋ faa. UDP n ka jumaa le nene a kibaaroo fintindi? Moo te jee meŋ nene loota a ko Salabata faata le, Gambia la peresidaŋo faata le, ka kibaaroo funtindi meŋ maŋ soto, a nene maŋ ke. Bari moolu ka loo le, mennu ye a loŋ ko ate noolu le be kuu kiliŋ, i ka Lawyer Ousainou Darboe la saayaa kankulaa, a tara tooɲaa nte. Nogo Njie la saayaa, i ye a kankulaa le, tooɲaa nte. Gorgui Mboob, fo janniŋ a ye faa, jumaa le nene ye a la saayaa kankulaa, i ko a faata le? Jumaa le ye a kankulaa? Bari moo wo moo ndiŋ ŋa a je ko, moolu le ɲanta kari sii la ɲiŋ duniyaa, i ye i fali kutulu tenti, i ye kuma ɲimmaalu fo i ma. Hani i maŋ meŋ baara, i ye kari sii jee i ye wo fo i ma ɲiŋ duniyaa, wo le be i nafaa la alikiyaama, i ka i faŋ ne neenee. Wallahi billahi. Ɲiŋ duniyaa i ye meŋ baara jee, i ka wo le tara alikiyaama. Arijanna ka soto duniyaa jaŋ ne, jahannaba ka soto duniyaa jaŋ ne. Kuu kendoo ka baara duniyaa jaŋ ne, kuu jawoo ka baara duniyaa jaŋ ne. Ali nene ye a moyi jumaa la, i ko kaari faata le. Bari hani bii, a be a la kuu kendoolu le baara kaŋ alikiyaama puru a ye junube kuwolu mennu ke duniyaa fo Ala si kafari a ye. A te jee. Niŋ wo ka ke nuŋ Abu Jahal ɲolu, bii, i la junuboolu bee be kafari la le. Haa, bari muŋ ne ye a tinna i la junuboolu te kafari la? Because i ye a baara duniyaa jaŋ ne. Moo ŋa i faŋ jikindi wala i ka i faŋ ne neenee. Wallahi. Ko tiliŋo le ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Supreme Islamic Council, Essa Darboe, Mama Lamin Touré, Abdullahi Fatty, Kebu Cham, ali funta ali ye diyaamu. Ali funta ali ye diyaamu. Ɲiŋ te ke noo la tiliŋo ti bankoo kaŋ. Ɲiŋ te ke noo la bee kaaɲaŋo ti bankoo kaŋ. Seku Jawara be siiriŋ Amerika kari saba niŋ feŋ, tili 19 niŋ feŋ, a maŋ tara a la dookuwo la. A la karifaajoo be taama kaŋ. Ɲiŋ doolu be siiriŋ i be i la dookuwo la. N ko, niŋ a tara ko Yankuba Dabo le be siiriŋ nuŋ, hani a be Angleterre le, komu ko a ye jee le loŋ, a ye looyaayaa ke jee, a si feeroolu taamandi noo jee puru a ye feŋ soto noo puru meŋ be naa bankoo kaŋ. Wallahi billahi ɲiŋ mansakundaa banta fo a te ke noo la. Bari IEC, niŋ i ye a moyi naafikoolu, Alieu Mamadi Njie, Ala jawoo, kiilaa jawoo, laanatullaayoo, Ala jawoo, kiilaa ɲimmaa jawoo, Alieu Mamadi Njie, naafikoo, haasidiwo, konnantewo, faasikoo, meŋ maŋ lafi ɲiŋ bankuŋ na kayiroo la, Alieu Mamadi Njie. Bari Alieu Mamadi Njie, labaŋ ɲaa ɲiimaa, Ala kana wo dii i la, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. I maŋ a je i bee be deeriŋ tuk. I ye a loŋ local government ministry, Sophie Sankareh ɲolu, nte buka wolu fo. Wolu nte jututa wolu la le saayiŋ bii. Hani samatoo meŋ ka a duŋ siŋo to, wo le faŋo importanta Sophie Sankareh ɲolu ti, daajikoo te wolu la. Supreme Islamic Council, ali finta ali ye diyaamu. Niŋ ali ko tooɲaa, tooɲaa, atelu ka mansakundaa le yaamari Ala la siloo kaŋ, kiilaa ɲimmaa la siloo kaŋ, sallallahu alaihi wasallam. N ka ali ɲininkaa le waati wo waati, n ko, fo kiilaa ko le baŋ ka a fo ko, ite niŋ kaari maŋ tara kuu kiliŋ ne? Wo to duŋ, sariyaŋo meŋ be laariŋ duŋ, anduŋ ɲiŋ doo ye sariyaŋo meŋ tiɲaa, ɲiŋ doo ye wo le tiɲaa, fo i ɲanta i tambindi la ɲoo la le baŋ? N ka ali ɲininkaa ɲiŋ na le, ali buka soŋ na finti la ali ye a jaabi. Atelu le duŋ loota ali ko kiilaa ko ŋa n na ɲaatonkoolu buuɲaa, ŋa i horomo. Bari fo kiilaa ɲimmaa duŋ ko le baŋ, ɲaatonkoolu ɲanta kari jenke la le baŋ i la maramoolu teema? Because of muŋ ne mu? A maŋ ke komiŋ ko, ɲiŋ doo ŋa kuu le ke, ɲiŋ doo maŋ meŋ ke, i bee kuu kiliŋo le ke. Ite ka ɲiŋ doo muta, i ye a fo m be wo le busa la, ɲiŋ doo nte wo busa la, m be a bula la jee le. Lafita ali ye finti ali ye wo fo moolu ye. Haa. Lafita ali ye finti ali ye wo fo moolu ye. Fo kiilaa la jamaanoo duŋ, sallallahu alaihi wasallam, niŋ misilimoolu ye kuu ke, Alyahuudoolu ye kuu ke, a ka Alyahuudoolu le musa, bari a ye misilimoolu tu jee, fo nuŋ a ka i bee kaaɲandi le. Supreme Islam Council, m be ali telu le ma de. Ɲiŋ mansakundaa be kuwo meŋ na ntolu la bankoo kaŋ, moo te tara la duniyaa kono meŋ si sii boŋ i ye a je ko tiliŋo le mu ɲiŋ ti, bee kaaɲaŋo le mu ɲiŋ ti, jenkoo le mu, naafikiyaa le mu, kutunkannayaa le mu. Wallahi billahi. Moo maŋ ɲaŋ na sii la duŋ i ye a kuwo miira, i ye a sutiyandi kendeyaa la. Wallahi. Bari, i ye a loŋ duniyaa, moo wo moo i ɲanta ka i hakkiloo tu. Haa. Macky Sall, a meeta a ke la Ousmane Sonko la le. A meeta a la tilimbaliyaa ke la Ousmane Sonko la. Bari saayiŋ n ko i ɲaa le baa la, Ala be tooɲaa laŋ kenemandi kaŋ. Keebaa meŋ ŋa kiitoo kuntu Ziguinchor, wo kiitoo, i ko wo maŋ ke kiitii ti meŋ ye a loŋ ko itelu sonta a la. I murunta i ye kiitiyo samba Dakar la kiitii bundaa baa to. Wo fanaŋ diyaakuyaa, Ala ye a maariwo ɲaa londi tooɲaa kaŋ. A ye a sondomoo londi tooɲaa kaŋ, a ye kiitiyo kuntu. A ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, anduŋ ɲiŋ ne ɲanta ka taama. Tooɲaa mu Ala le taa ti de. Anduŋ hadamadiŋolu bee la sondomoolu be Mansa Tallaa le bulu. Wallahi billahi. Niŋ a ye i sondomoo londi kuwo meŋ kaŋ, niŋ kuu kendoo mu, hani niŋ a ye a tara ko i ye a je ko mantooroo le be tara la jee, walla saayaa le be tara la jee, i ka Ala taa le, i ye wo taa, i ye wo muta. Because i ka a loŋ ne ko n na feŋo, i feŋ wo feŋ laata n kaŋ ɲiŋ kuwo koolaa, a koolaa mu n ɲe kayira le ti. Wallahi billahi. Saayiŋ NPP-nkoolu mennu ka suuri, i be Ibrahima Jaiteh, i be a kajafi la i ko UDP-nkoo le mu, a ka UDP-nkoolu le faasa. N ko Senegal fanaŋ, Dakar fanaŋ na kiitii bundaa baa to, mennu ye kiitiyo kuntu, n ko wolu fanaŋ be Ousmane Sonko la partiyo le to. Wolu fanaŋ mu Ousmane Sonko la supoota ɲolu le ti. Wo le ye a tinna n ko ali ye ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ ɲiŋ bankoo niŋ a ye coronavirus soto, niŋ a ye koroŋo soto, niŋ a ye tumboo soto meŋ ka beeyaŋo suboo domo, a ye toli. Niŋ a tolita, a bee ye tiɲaa, a ye ke banku munkoo ti. Wo mu National Criminal Party le ti ntolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wallahi billahi. Majority meŋ siyaata, moolu mennu daajikoolu tiɲaata, moolu mennu daajikoolu sunkanta, moolu mennu daajikoolu halakita, komi n ko wo Tuure kundankandiŋolu siifaalu mennu be siiriŋ Birikama, wo daajikoo toliŋ siifaalu, wo moo kunna kuu siifaalu, mennu ye a loŋ ko i ka Ala too fo i neŋolu la, a ye a tara ko wolu maŋ dankeneyaa faŋ ko Ala le ye itolu daa. Wallahi billahi, i maŋ dankeneyaa. Because hadamadiŋo niŋ i dankeneyaata ko Ala le ye i daa, ite jikoo mu Ala le ti. Feŋ te, ite maŋ jiki feŋ na niŋ a maŋ ke Ala ti. Faniyaa doolu be jee i maŋ ɲaŋ na karoolu fo la ka a sutiyandi Ala la. Wallahi billahi.